Käesoleva aasta 5. mail toimus üle-eestiline heategevuslik teatejooks, mis tõi liikumisvõime kaotanud laste ravi toetuse nimel jooksma ligi 9500 põhikooli noort. Teatejooks on Eesti suurim laste ja noorte spordiüritus ning ühtlasi suurim üritus, kus lapsed ise annavad oma panuse heategevuse heaks. Teatejooks on nüüdseks saanud juba tuhandete Eesti laste ja noorte jaoks ilusaks iga-aastaseks traditsiooniks, mille käigus nad annavad oma panuse oma eakaaslaste heaks, kes on liikumisvõime mõne elu keerdkäigu tõttu kaotanud. Teatejooksul on oluline osavõtt ja kaasa mõtlemine, sest võitjaid välja ei selgitata. Teatejooksuga kogutud annetused lähevad liikumisvõime kaotanud laste raviks Haapsalu neuroloogilises rehabilitatsioonikeskuses. Annetused jagunevad kolmeks osaks ning lähevad 4-aastase Uljana, 6-aastase Kertu ja teiste liikumisvõime kaotanud laste raviks Haapsalu neuroloogilises rehabilitatsioonikeskuses. Ja tegevusliku teatejooksu Kohtla-Järve etapi osalejaid tervitasid Kohtla-Järve linnapea Jevgeni Solovjov ja Kohtla-Järve Järve gümnaasiumi õppejuht Kadi Reban. Ja tegevusliku teatejooksu Kohtla-Järve etappi korraldas Kohtla-Järve Järve gümnaasiumi koolipere. Kogutud rahalised vahendid summas 321 eurot kantakse üle Haapsalu neuroloogilise rehabilitatsioonikeskuse arvelduskontole liikumisvõime kaotanud laste raviks. Jooksu suurtoetaja on aktsiaselts Kalev. Kohtla-Järve etappi toetas Kohtla-Järve linnavalitsus.